Bankada Fretilin husu ba governu dasia atu orsamentu retifikativu ne'e tenke prioritiza ba dezenvolvimentu sustentável. Deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco iha nia intervensaun iha diskusaun orsamentu retifikativu tinan 2023 loron dahuluk iha Parlamentu Nasionál. Hanesan bankada opozisaun iha Parlamentu, Fretilin alerta ba governu tenke prioritiza setór ekonomia ba dezenvolvimentu sustentável, no orsamentu ne'e uza hodi valoriza ba interese Estadu, liuliu povu nia nesesidade loroloron nian. Funsaun orsamentu husi orsamentu ne'ebé agora daudaun ne'e, husi kategoria lima ne'ebé iha ne'e, maibé kategoria redusaun ne'e barak liu maka husi kapitál dezenvolvimentu, liuliu fokus liu maka iha ministériu estatál. Kuaze audiénsia ne'e hotu-hotu dehan ministériu, ha'u hakarak dehan halo avaliasaun buat balu ne'ebé ke la'o tiha ona, maibé la'o daudaun. Maibé será ke redusaun ida-ne'e bele hasai kresimentu ida ohin hatete ne'e? Redusaun sira iha kapitál dezenvolvimentu sira ne'ebé ke la'o ne'e bele mós halo kresimentu ne'ebé ke ohin hatete katak husi 175 milhões sai fali 179 milhões? Ne'e pergunta, ita bele haree took. Maibé, quer dizer, ida-ne'e redusaun ne'e loos ka lae? Ou rasionál ka lae? Tanba buat barak ke liga ba povu nia nesesidade. Ha'u hanoin la buat ida, tanba ministériu bele identifika la liga ho nesesidade povu, bele redús, maibé governu uluk mós sente katak ne'e iha relasaun boot ho nesesidade povu rasik. Maibé prontu, governu bele justifika mai. Signifika sistema orsamentu ne'e liga ba previzaun, projesaun orsamentu reseita hira maka atu bele tama, i previzaun orsamentu hira maka atu uza ba despeza ba ita-nia, hodi garante ida prinsípiu sustentabilidade ba oin. Prontu, ida-ne'e ita hotu atu bele hato'o ba povu, tanba povu nia nesesidade maka oin kualkér governu ida sai, atu bele halo buat balu, ke bele liga ba sira-nia interese, maibé mós ita tenke esklarese. Bainhira aprova lei enkuadramentu orsamentu no lei saida de'it mak hetan legalidade husi rejimentu ida-ne'e, tenke nesesita ba interese povu no nasaun nian, tanba ne'e husu atu utiliza orsamentu ho interese rápidu tuir lei haruka. Reportajen Cardenio Alves, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.